Belum kawin. Bukan. Apa artinya? Kalau gadis itu belum pernah menikah. Gadis. Kan gue bilang begitu dari tadi, namanya gadis belum nikah, Lot. Kalau di kampung bilang masih perawan. Lah iya, kan saya bilang begitu. Ini anak gadisnya anak perawan. Kenapa? Sautin ya. Udah disautin, Papi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Masuk, Pak. Menumpang nanya nih. Iya. Rumah dukun mana ya? Ya ini, Pak. Ini. Hah? Ini rumah dukun. Ini rumah dukun. Oh, jauh dari sini. Dari sini belum? Ini rumahnya dukun ini. Papi, ini rumah dukun. Ngapain kita kesini, Papi? Aku Bukan takut. miara ayam lu. Takut, Papi, takut. Selamat datang, selamat datang. Duduk, duduk, Neng, duduk, Neng, duduk, Neng. Jadi, ini kita mau ke rumah dukun. Ngomong-ngomong, ini dukun ini. Saya dukun. Ah, maaf, kira-kira manjur enggak? Ya manjur Ya lah. manjur lah orang rame di sini. Hah? Saya segala macam dukun apa aja saya bisa. Lah, Ada Bapak kemarin ada masalah apa? enggak manjur, enggak manjur. Manjur! Apaan aja saya bisa. Motor hilang bisa balik lagi. Apaan? Mindahin hujan saya bisa. Hah? Apa mau masalah apa? Jangan mindahin hujan, mindahin kuping juga bisa. Ini maksud kedatangan saya kemari. Ya, Tiap-tiap datang kemari ada tujuan. ya tujuannya apa? Ya, Datang kemari ada tujuan. tujuannya apa? Tujuannya lu kemari, tujuannya ketemu gua apa? Denger nggak? Nih, kan begini nih, dia punya anak gadis. Gadis. Iya gadis saya tahu. Lu lubang kuping lu dangkal ya? Anak gua nih masih gadis. Ngerti gadis? Iya gadis tandanya ya, belum nikah, Bukan. belum kawin. Bukan. Apa artinya? Kalau gadis itu belum pernah menikah. Gadis. Kan gue bilang begitu dari tadi, namanya gadis belum nikah, Lot. Kalau di kampung bilang masih perawan. Lah iya, kan saya bilang begitu. Ini anak gadisnya anak perawan. Kenapa dulu ya zaman penjajahan lu nggak ditembak Belanda ya? Oh, Anak gua nih, Iya. ada yang mau, cuman gua nggak setuju. Nggak setuju lu. Nggak setuju yang mau sama anak gua, namanya si Opi Komis. Kumis kali. Ini Iya kumis bukan komis. Kumis. Nah, Opi Komis. terus Apa sih kemampuan dia punya banda apa mau sama anak gua nggak seimbang. Lagi akur nih, lagi akur. Kupingnya lagi akur nih. Nah, terus gimana? Terus mau Terus? lu gimana? Lu mau sama anak gua juga? Nggak. Yang bilang mau sama anak lu tuh siapa? Siapa yang mau anak malu? Lu kan cerita tadi kan, katanya si Opi demen sama si Pamela. Woi dengerin woi. Iya, gua diem. Woi dengerin. Woi. Iya, gua begini ke Dengerin. gua. Eh? Gua diem. Halo, halo dengerin deh. Tadi lu Pak Polisi tangkap dia nih. Ngomong apa sih dia itu? Ngomong apaan? Lu hajar! Sikat lo, hajar lo, sikat lo. Oh, Jadi gini loh Pak Yang ngomongin anak, Dukun. yang ngomong anaknya aja ya. Papi itu tuh mau bikin aku tuh ngelupain Bang Opi. Tapi aku nggak bisa lupain. ngecewain Bang Opi. Jangan begitu. Ya kan namanya dari kecil sampai gede sampai besar. Nih enggak kan gua yang ngerawatin. Lagi akur nih. Bagus nih bener. Iya, ya enggak? Iya benar. Ya daripada mau orang-orang mau apa salahnya sama gua. Nih, jadi begini. Jadi dengan cara bagaimana supaya dia jangan mengingati adalah si Opi, Opi juga jangan ingat sama dia supaya bubar dalam percintaan itu. Oke. Bisa nggak? Bisa dia mah. Sakti. Bisa nggak? Bisa. Ini dia. Bisa. Hah? Bisa. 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 Ntar gua tombak, Aku bilang bisa tadi ya. Nyangkut. Lu bawa begini. Nah, saya emosi sama dia. Maaf, Pak Dukun, maaf, Pak Dukun. Maaf, Pak Dukun. Saking emosinya sama nih si bapak ini nih. Nama ente siapa? Hah? Daftar dulu nama siapa? Nama. Nama. Opi. Nama lu siapa nama lu? Namanya si Opi. Yang nanya si Opi siapa? Nama lu siapa? Nama lu. Hai, woi, nama lu. Iya kan si Opi kan mau sama dia. Bukan gue nggak nanya si Opi, nama lu nama lu siapa? Nama lu. Oh ini Nama lu. Pamela. Bukan anak lu. Bukan anak lu. Hebat. Hebat. Udah gini aja. Nyanyi dia. Nyanyi apaan? Nangis. Nangis tapi. Kalau nyanyi keluar melodi air mata. Jadi biar bagaimana antara si Opi sama Pamela supaya jangan suka pada si Opi jangan ingat Pamela, Pamela jangan ingat si Opi. Cocok. Sip. Ya ini mau kerja, lu colek mulu. Bacain mandra-mandra. Mantra. Mantra, Papi bukan mandra. Lu ngapa sih lu? Buset. Betakain aja dukun. Nambah lagi. Puyeng gua. Pak, permisi Pak. Hei, kamu siapa? Hah? Kamu siapa? Oh, ketemu dukun saya. Ini rumah Pak Dukun mana? Ini mohon maaf nih. Halo Bang Haji. Badak air. Badak. Badak air. Joker. Bentar. Apa dia ngomong? Badak air. Kenapa bawa-bawa keluarga saya? Nama saya Joker. Sembarangan Joker. Joker. Tolongin anak saya, Pak. Apa lu? Mak. Tuh, Mamanya. awan dia udah punya bini. Mamanya, Papi itu mamanya Bang Opi. Mamanya yang mengandung, mamanya dia. Dan bukan bini. Oh, emak. Tuh, kalau sama yang seumuran Oh, dia yang tiap hari yang waktu melahir. Ya. Melahirnya di sesar. Ya. Yang dibobok dari belakang ini. Lahir di bawah. Sesar di sini. Lahir di bobok. Mak. Mak katanya lahirnya di bobok. Lu kira dia toko. Lahir di bawah. Lahir sesar di Iya, sini. dibelek gitu. Masa dibobok dari Bukan belakang? dibelah dari sini, diambil Bukan. itu. Mang gua laci kerjaan. Kan dari depan. Emang lu sangka mak gua tembok. Bobok dari belakang. Model lu demen sama anak gua. Nggak seimbang, oi. Bukan lu. Hei bapak, bapak jangan macam-macam sama anak saya. Anak saya emang jelek pak. Iya, emang siapa kata? Tapi anak saya miskin. Bolot nular ya? Agak salah gua. Gimana kata-kata lu? Gimana sih? Lu gimana? Gimana? Tadi ngomong apa sih? Lu kudu ngalem dia yang bagus lu angkat. Apanya yang mau diangkat, begini ada aja. Anak lu. Jadi anak ibu ke Mbak Dukun juga.